Banyak rezekinya. Yang panjang umur. Sehat walafiat. Enak nih cuma. Bang, udah lu pindah di Tangerang ke mati cari menantu. Pas aku kuping Bang Ian biar pulang ada pintunya aku jatuh sini satu persatu. Coba melihat. Wah, kagak apa. Bang, makan tahu di Belitung. Di rawa buaya lurus jalannya. Wah, emang abang mau tahu namanya Belitung nih, dia jurus bulannya. Musik. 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 Sanggup Bang Ian bisa jalan tangan itu bentar. Enggak tangan itu gitu. Lah iya lu ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus bangun di sumur batu. Nih jurus bukan sembarang jurus. Jurus dong nggak punya palang pintu. Buset. Ini mah Jawa Tengah jemuran. Oh jadi lu palang dadanya, palang pintu ujung gua. Mau palang dada mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya Jawara, ini cuma sakti yang bisa ngalahin. Maju Bang. Dulu yang gue cari Jawara bukan sedotan teh jus. Buset, sedotan teh. Sedotan. Pegangan. Pegangin. Enggak ngomong salah ngomong pegangan. Bang, kalau tahu dalam rawe banyak batu di gerobak skuter. Lu mau tahu nama Jawara cuma satu yang paling ganteng. Wow. Bang, jurusnya Bang. Kata malu doang yang paling ganteng. Macam. Besok. Musik. Musik. Wah, pas banget kayaknya itu. Nih jurus gue tanya, jurus. Gue kira tepok nyamuk. Oh, jangan lama-lama pengantin gue pegel. Kan ya, sini, maju. Bang, gue kasih tau lu, pohon cemara batangnya lurus, setiap angin bergoyang-goyang. Maksudnya? Ini lu Jawara badannya kurus takut tiup juga meriang. Dah. Balas kagak Bang? Balas. Balas. Bang, ayo tahu pohon cemara batangnya lurus, nyari uban di pinggir jalan. Lu lihat badan lu kurus, bisa saja minta kenalan. Ya yang begitu, bisa saja memang nggak suka gelas. Bang, yang gue cari Jawara bukan orang idiot. Gue bukan idiot. Kopi panas bener tadi, airnya. Ini hari nggak usah banyak kata, nggak usah banyak cerita. Ini hari apa ya? Hari apaan Bang? Senin. Sabtu. Ini hari Sabtu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan lu maju, satu rombongan lu kecebur ke comberan. Waduh, udah nganteng gini lu. Galak lu, apa lu? Udah ngopi. Abang tahu ini hari Sabtu. Abang ini juga tahu banyak orang cari hiburan. Maksud lu? Datang ke rombongan kagak ada niatan buat mengganggu. Cuma mau dudukin Bang Ian di bangku perkawinan. Oh, jadi keras nih dudukin juragan di perkawinan. Keras. Bangkunya nggak lepas. Di ubin, ubinnya gua bongkar, dudukin di ambal, ambalnya gua gulung, dudukin di kardus, gua kiloin. Buset, lu Jawara gua gulung. Jawara gua gulung. Ini nyari jok, nyari jok. Kan lu semalam latihan nggak begitu Jawara. Semalam begini, jangan begini. Iya. PT, yang berantem PT. Lu PRT sih. Lu mau potong. Nih, set. Pusing ngobrol dong kalau ngumpul. Ubinnya licin. Ah, gimana? Lu bikin malu juragan lu. Licin bang, ubinnya. Tangguh injak sama ini. Juragan, terusin kagak nih? Terusin, tanggung jawab amplopnya tambahin. Minggir. Mang, nggak minggir aja, itu siapa? Nih lu kenalin nih. Gua tahu abang ipar gue. Adi asli tulen anak kota bambu. Kalau ngomong kagak pernah belagu. Gue iya pakai adat. Makanya dari dulu sagu. Ini tangan apa baca kepala dagu. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau bisa tambahin lagi lah. Kalau mau pikir, Lu kagak pikirin. oh lagi dipikirin, Dipikirin mah. oh lagi ngerokok kantong. Sendalnya hilang. Tuh, begitu. Kalau ditangkap tangkis. Itu kagak kena. Tuh, tangkis. Jual harus menang. Ini. Ah. Gua tanya, itu berapa duit? Ini 50.000. Bego lu 50.000 dari mana? Anak kecil juga tahu 50.000. 50.000 dari mana? Ini berapa? 50. 200.000. 200.000 PA ini berapa? Ini 50. 50. Tambah nih berapa? 50. Tambah nih. 100 ya. Ini 50. 150 tambah nih 50. 200. Pegang 200. Nah, Ambil. marah nih. Bang, lu kenalin nama gua Jamal bin Ali Topan. Di kampung gua lu tau gua yang paling tampan. Ngomong di depan gua sopan, jangan sampai lu gua bungkus sama kain kapan. Buaya dimakan buaya. Oh, lu buaya. Telurnya pecah disambar petir. Depan gua jangan banyak gaya, gua tampar lo jatuh melintir. Lu berani nampar gue? Lah, apa tuh? Ibu kalau lempar bilang bilang. Kemari, kemari. Ya ini ibu tahu bagian bawang. Pengen gua tahu bapak ngasih lu kenapa? Kenapa? Tampang lu ngenes. Butuh air kan lu? Entar dulu. Gua Pak, cuman di sini doang kalau itu gua bisa gambar abang ipar gue. Ini sih lagi main balap. Gua tahu main balap pintu. Iya. Gua kesel sama lu. Curang. Waktu gua nikah sama dia lu pakai minta handphone. Lu gua cuma dagang cupang, lu paksain juga. Pulang gua kunciin. Jangan nunjuk-nunjuk tangan lu cantengan. Pulang gua kunciin lo. Gua lewat belakang. Wah, yang begini nih bikin marah, marah, marah. Ah. Ya. Tenang. Pegang. Alhamdulillah. Semoga yang ngasih banyak rezeki. Yang banyak umur. Sehat walafiat. Enak nih cuma di sini doang hujan. Di kemarin hujan batu es, di sini hujan duit. Bukan main. Di pestanya Bang Iya. Iya, dulu Bang Iya. Bang Kakak Iya, Iya. gantengnya kagak berujung. Wah. Saking gantengnya. Lu pas lu bilang ganteng karena lu dikasih duit saweran aja lu. Lama-lama bukan di sini. Ini lu kenapa? Kalau sempat Bang, Bang, amanan ini Bang, Bang. Bang, Bang, Bang. Ah, bapak bisa aja. Pegang. Nih gua tahu nih sini. Nih gua tahu nih babe ngasih. Apa tuh? Ntar di parkir kita bayar sih. Pegang. Aduh. Bebas bang, bebas. Bebas. Tenang abang ada babe. Iya. Tenang, Bang. Tenang udah. Lawan bang, lawan. Ini mau panjang. Apa? Ini urusan bukan palang pintu. Urusan duit gua bakal ya malu. Duit gak ada saudaranya. Oh, begitu. Hah, gue. Jadi. Bang, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Maksudnya? Serdadu senjata cuma belati. Oh. Ini hari senjata mau diadu. Kita contoh. Kita sampai rumah ditanya, mana di pempes? Ayo, buktiin Bang. Awas. Ayo. Ini hidupku. Ini gua tahu. Hidupku. Pegang. Ini gua colok. Tuh, gas. Ngoceh mulu. Beklai, gua di belakangin. Itu asli loh. Gua tahu nih asli. Siapa yang bilang palsu? Asli. Sakit kagak? Ya tadi pecah. Sakit kagak? Sakit. Ini. Biarin jadi pisahin, biarin. Jangan misahin. Babe Babe ada kayak ya iyalah. Tenang. Kalau kebatuk, Babe punya BPJS, lu kan punya KJP. Nah, KJP kartu Jakarta Pintar. Kartu Jakarta Pintar dari mana? Iya, kita tuh KJP, kartu Jakarta Pintar. KJP? Iya, kartu Jakarta Pintar. Kartu jaminan palang pintu. Udah. Buset, gua jatuh di anak, mukanya kenapa kena golok? Adek lu lagi hamil bego. Mana gua curhat mulu. Doang. Udah. Nih, golek. Lu jangan cengar-cengir, nompol lu ngeliatin. Tenang, kata empol lu tadi bilang 100.000 buat kempet pulang. Gimana bang? Jagoan-jagoan udah pada rubuh. Apaan lu bang kateng? Udah boleh masuk belum nih? Enaknya aja kan masuk bang. Betul. Lu bilang katanya rubuh. Rubuh. Kira nggak ada bang rubuh. Buat bang nih, bang Ian udah nggak masuk. Apa namanya? Juragan lu? Bilang juragan lu? Iya. Sama apa beli palu bang? Oh gitu. Pulangnya beli kue. Oh. Bilang juragan lu. Gak gampang apa makan kue bang. Wah, bang. Makan apaan lu? Pas lu bilang kok karing lu bilang makan lu, lu nggak lihat bapaknya buang ludah. Ini mau gimana sih? Gua tulen anak marunda, makannya aja serba ada. Lu ngomong jangan ngada-ngada, ntar gua timpa pakai teh kuda. Buset teh kuda. Kuda itu gedenya teh kuda. Bang, jarang ungu enak rasanya. Ini mau bukan lempar, Ini bukan saweran tadi dibisikin dia ngelempar, bayar utang ya. Ungu enak rasanya. Ya. Jangan lupa sabotase. Oh begitu. Baju urusan apa namanya? Jelas dikit kotor tuh bang. Oh jadi bang Kelai di sini pakai nama? Iya, di sini kotor nama. Lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng masih. Musuh kagak cari, tapi kalau ada pantang gua tai lagi. Hebat juga bang, mau lari. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Bang paling enak di sate. Ya. Itu Keramat Jati bang. Oh begitu. Lu nggak mau jangan kate-kate bang. Tak gua cekek sampai mati. Oke. Cek, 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 cek. Wah. Ada juga. Aja. Cek, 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 cek. Nggak jadi masuk nih. Anak perawan tampangnya buat tofu, bikin datang dari tebage. Jatuh pas bang jatuh, jatuhnya cuma belake. Bang, kita lagi jatuh bang. Terus, apa kita nikah aja bercanda sebelah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan udah matahari. Terus terang ayo udah gak nyalain lampu, mendingin abah yang lampu sendiri. Yang bayar siapa PA? Lanjut. Lanjutin bang. Apa lu kate? Lanjutin. Lanjutin. Lanjut kalau orang kemanisan mah kalau duitnya belum habis buat saweran belum pulang. Tenang. Bilang juragan lu. Jalan-jalan ke Mayoran. Jangan lupa beli kerupuk. Lu nasi pasaran di jangan Kurang aja Pak, kurang aja bisa. Makan nih kok bendel. Bahaya. Cek, cek, cek. Nih. Belum balas sama bininya. Dari perempuan nih buat kalian buat duduk di perkawinan. Mas. Balik semua balik. Ini gua kasih dua pintu lu tiba ke gue. Boleh sono. Balik dah. Ah, gimana Bang? APUD boleh masuk ke rombongan saya? Bang, kan abang tahu orang mati kudu disolatin, jangan lupa abang kirimin doa. Syarat yang pertama abang udah penuhin, tapi masih ada nih Bang syarat yang kedua. Paling enak semur tahu, dimakan enak rasanya. Kalau belum tahu, apa lagi syaratnya? Ngelawan pakai baju hitam jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen lihat Bang Ian cuma jago berantem, saya pengen denger nih bisa mengaji. Bang, paling enak gue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Jangan kata baca sih kayak ngaji, sama langsung tuh kayak lakonin. Ahwan, Ustaz. Waalaikumsalam. Iya Assalamualaikum ya ba'al kiram. Inna jami'an li'ulamati hadzal arus fadlu min al-ilmi wa sururi rahimakumullah. Ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana Bang? Masalah peklai saya udah latihan nih. Masalah baca sikit ngaji abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lain ya Bang? Bang, nggak sia-sia Bang berbesan sama keluarga besar Bang Ian. Soal ngaji abang bisa, soal berantem abang jago. Kalau saya cuma bisa bilang Bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan mujair di dalam kolam. Ini hari kolam itu sudah terbuka, saya persilakan satu rombongan masuk ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.